Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрремӗш маршрутпа кайӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ЗИУ-5 авалхи троллейбуспа ярӑнма пулать. Вӗсем ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Чӑваш Енре вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене чыслаҫҫӗ. Хӑйсем хуп-хура, ҫут ҫанталӑк таса. Республикӑра пурӑнакансем кӑкшӑм пӗвене хӑтлӑх кӗртрӗҫ. Ял хуҫалӑх, суту-илӳ, строительство, сывлӑх сыхлавӗ тата ытти те. Нумай тытӑмра Чӑваш Енпе Мари Республики пӗрле килӗштерсе ӗҫлӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кӳршӗ регионта ӗҫлӗ командировкӑра пулнӑ май вырӑнти пуҫлӑхпа Юрий Зайцевпа килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫсене кӑҫал та малалла тӑсӑпӑр. Ҫапла палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. Пӗр-пӗрин опычӗпе те малалла паллашӗҫ. Чӑваш Енри тата Мари тӑрӑхӗнчи нумай пӗрлешӳ пӗрле канашласа ӗҫлет. Кӳршӗ региона пылак ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-турӑх тата нумай тавар ӑсанать. Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Букет Чувашии, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ, Етӗрне сӗчӗ, Вавилон, Акконд пӗрлешӳсем кӳршӗ регионпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗпе икӗ республикӑн тулаш тавар ҫаврӑнӑшӗ 4 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Ку эрнере Мари Республикинче Чӑваш Енӗн инвестици ушкӑнӗ пулчӗ. Вӗсем «Метахром», «Таврида», «Электрик» пӗрлешӳсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Апла пулсан ку енпе те ҫыхӑнусем ҫирӗпленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Ен, Чулхула облаҫӗ, Мордва тата Мари республикисем. Кӑҫал тӑватӑ регионта Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотизм марафонӗ иртет. Ырӑ пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне халалланӑ. Паян Мари ҫӗрӗ ӑсчахсене, историксене, артистсене йышӑнчӗ. Вӗсене пурне те окоп чавакансен хастарлӑхӗ пӗрлештерет. Аслӑ Ҫӗнтерӳпе ҫывхартма кашни регион пысӑк тӳпе хывнӑ. Хӳтӗлев чиккисем ҫӗкленӗ ҫӗре нумай тӑрӑх хутшӑннӑ. Чӑваш Енре 380 ҫухрӑм тӑршшӗ окопа 170 пин ытла ҫын чавнӑ. Ытларах хӗрарӑмсемпе ачасем ӗҫленӗ. Вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе иртнӗ ҫулта республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулчӗ. Мари Республикинчи хӳтӗлев чикки 100 ҫухрӑмпа танлашать. 40 пин ҫынна явӑҫтарнӑ унта. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чӑваш Ене 28 предприяти куҫарса килнӗ пулсан, Мари Республикинче 27-шне вырнаҫтарнӑ. Кӳршӗ регионсемпе проектсем пуҫарни Чӑваш Енре ҫӗнӗлӗх мар. Сӑр хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫынсене халалланӑ марафон вӑл ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ ҫак марафона самаях нумай ҫын хутшӑнать. Кунта ӗнтӗ чӑн малтанах ман шутпа наукӑпа ӗҫлекен ҫынсене валли питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак тӗпчев ӗҫӗсене ирттернӗ чухне пӗр-пӗрин хушшинче тӗрлӗ енлӗ сӳтсе явма май пуррипе усӑ курса хӑйсене валли ман шутпа нумай ҫӗнӗлӗхсене курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫе хаваспах тӑватпӑр пӗр енчен, тепӗр енчен, паллах ӗнтӗ, хамӑр республикӑра нумай ӗҫ туса ирттернӗ тӗрлӗ енлӗ результатсене те кӑтартма май пурри пире савӑнтарать. Йошкар-Олара иртекен Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотла марафон Чӑваш Енре, Хусанта, Чӗмпӗрте, Ӗпхӳре, Чулхулара, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Федераци Канашӗнче йӗркеленӗ уявсен тӑсӑмӗ. Вӗсенче 14 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Марафон йӗркеленӗ май Йошкар-Олари Мари патшалӑх архивӗнчи тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Архивра вӑй хуракансем, историксем, аслӑ шкулсен преподавателӗсем, ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем хӑйсен тӗпчевӗсемпе паллаштарчӗҫ унта. Архивсемпе пӗрле, ученӑйсемпе пӗрле, историксемпе пӗрле конференци ирттеретпӗр. Вӗсем сӳтсе яваҫҫӗ, хӑш регионта мӗнле документсем пур, мӗнле пӗрлештермеллине сӳтсе яваҫҫӗ. Кайран вара конференци хыҫҫӑн Вӗсем пӗрлешсе сборник кӑлараҫҫӗ. Историксем хатӗрленӗ статьясене пуҫтарса. Унсӑр пуҫне кашни региона эпир тухатпӑр театртан е ансамбльпе хатӗрленӗ программӑсем. Пӗлтӗр эпир хамӑрӑн Чӑваш Республикинчи ансамбль юрӑ тата ташӑ ансамбль вӗсен пур программа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫынсене халалланӑ программӑпа тухрӑмӑр. Кӑҫал эпир регионсене тухрӑмӑр Сурский рубеж оперӑпа. Патриотизм марафонне кӑҫал юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкарта пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине кӳршӗ регионсене те чӗнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Халӑхӑн чи шӑпӑрт сассине те пирӗн илтме пӗлмелле. Ҫапларах калаҫҫӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗнче тӑрӑшакансем. Вӗсен ӗҫне халалланӑ уяв Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче иртрӗ. Унта муниципалитет тытӑмӗнче яваплӑха туйса вӑй хунӑ тата хальхи вӑхӑтра ӗҫлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫченӗсен тӑрӑшулӑхӗ, вӗсен кӑтартӑвӗсем фойере йӗркеленӗ баннерсенче палӑраҫҫӗ. Унта кашни муниципалитетӑн ҫитӗнӗвӗсемпе кӗскен паллашма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин куравӗнче вара Чӑваш Ен салтакӗсем патне чӗрӗ ҫыру шӑрҫалама май туса панӑ. Хастар арсене кӗтнине, вӗсемпе мухтаннине республика ертӳҫи те ҫырса пӗлтерчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫченӗсем 2020-мӗш ҫултанпа ҫӗнӗ йӗркене тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсем халӑхпа тачӑрах ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫак улшӑну пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май парать. Муниципаллӑ округсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерессине ҫулсерен вӑйлатма, чи лайӑх управлени практикисене ӗҫе кӗртме хавхалантарма тӑрӑшнине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртрӗ. Пурне те ырлӑх-сывлӑх тата та малалла та ҫавӑн пекех хастар вӗри чӗрепе, ырлӑх туйӑмӗсемпе ӗҫлесе пыма сӗнетӗп. Муниципалитет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи ял-хула сӑн-сӑпачӗ чечекленсе пынинче те курӑнать. Анчах ӗҫлесе ҫитереймен самантсем те пур. Сӑмахран, хӑш-пӗр ялсенче каҫ кӳлӗм культура ҫурчӗсем хупӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерсен ҫамрӑксем те тен яла ытларах ҫӳреме пуҫлӗҫ терӗ регион ертӳҫи. Ӗҫре палӑрнисене савӑнӑҫлӑ уявра патшалӑх тата ведомство наградисемпе чысларӗҫ, илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарчӗҫ. Земли чуваши, реки чуваши, сердце России. Песни чуваши, люди чуваши, так красивы. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Каршлӑхри Александр Невский ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗпе кӳршӗллӗ ветерансен интернат ҫурчӗ 27 ватӑшӑн тӑван кил вырӑнӗнче. Кунта вӗсем медицина пулӑшӑвне тивӗҫеҫҫӗ, социаллӑ ӗҫченсем вӗсен канлӗ ватлӑх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗсене Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова саламларӗ. Муркаш районӗнчи Шомик салинчи вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗсен стационар уйрӑмӗ уҫӑлнӑранпа 16 ҫул ҫитет. Медицина ӗҫченӗсем аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне куллен тӗрӗслеҫҫӗ. Ветерансен вӑтам ӳсӗмӗ 81 ҫул ытла. Вӗсем ҫамрӑк маррине шута илсе шур халатлисем тӑтӑшах юнашар. Чи асли – Перасковья Иванова. Вӑл 100 ҫулта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Перасковья Ивановна фронта валли апат типӗтсе хатӗрленӗ, лаборант ӗҫне пурнӑҫланӑ, Сӑр чиккине тунӑ ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Окоп вара капла та 2 метр, капла та 2 метр, вара ҫӳлӗшне вара ҫана пен чавса, чавмалла пулса, веҫ чавса, айлӑ сиктермелле пулса. Ун чухне тырӑ шутсӑр вӑйлӑ пулса, Вот ыраш пучаххисем акча пӑтӑршшӗ пулса ҫав ҫул. Пӗр тырта колхоза паман. Весь, весь мне вӑрҫа. Сутка та ҫур, сутка ҫур ӗҫлетпӗр те, тепӗр ҫур суткинче тен пек канмал янчӑк вӑхӑт пулса. Канман ӗҫлесе, ӗҫлесе, ӗҫлесе. Кӑмӑлтан пурнӑҫланӑ кашни ӗҫ ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Ҫавӑнпа та кашни вӑрҫӑ ветеранӗ хисепе тивӗҫ пулнине ҫирӗплетрӗ Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Паянхи кун Чӑваш Енре 4700 ветерана яхӑн пурӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, тӑлӑх арӑмсем, концлагерьте пулнисем тата ыттисем те ҫулсерен социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫеҫҫӗ. Пур ветеран патне те социаллӑ ӗҫченсем ҫитсе пурни майсене тишкереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ уявӗ ҫывхарнӑ май пӗтӗм ветерансене, республикӑра пурӑнакансене ҫак аслӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Аслӑ ҫулхисем хӑтлӑ та меллӗ пурӑнмалла. Ку тӑрӑхри тавралӑх аслӑ ҫулхи ҫынсем валли хӑй чӑн-чӑн сиплевҫӗ шутланать. Каршлӑхри ветерансен интерначӗ чӑннипех те хӳтлӗх кирлисемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Ҫӗнтерӳ кунӗ кашнишӗнех чи пӗлтерӗшлӗ те ҫутӑ уяв. Ветерансемшӗн, тыл ӗҫченӗсемшӗн, вӑрҫӑ ачисемшӗн вара уйрӑмах. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне мӗнле кӗтнине вӗсем хӑйсем анчах палӑртма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 78 ҫул ҫитнӗ май республикӑра терт-нуша курнисене чыслаҫҫӗ. Я пришел домой. Я пришел домой. Юрӑсене итлесен Ольга Ивановна куҫӗ умне вӑрҫӑ ҫулӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Урамра кулса ҫӳрекен хӗрача мар, колхоз уй-хирӗнче ӗҫлекенни. Ҫум ҫумланӑ, тырӑ вырнӑ. Ашшӗ фронта тухса кайни те, суранланса таврӑнни те асрах. 1945-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗ пуҫрах. Эп ҫавна астӑвап. Иван Степанович, вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе кӑшкӑраҫ. Эпир чӗре пӗр ҫавӑн пек кӗтсе илнӗ ӗнтӗ эпир питех пурне те ӑнланман ӗнтӗ ун чухне. Савӑннӑ, савӑннӑ. Халь лартӑм та йӗтӗм ҫак юрӑсене итлесе. Пысӑк праҫник маншӑн, пысӑк. Ҫӗнтерӳ кунӗ Елена Евдокимовнӑшӑн та пысӑк уяв. Вӑрҫӑ тухнӑ ҫулта вӑл тӑваттӑра кӑна пулнӑ. Вӑрҫӑ чарнӑ терӗҫ те эпир питӗ хытӑ савӑнтӑмӑр. В общем, ман вӑрҫӑра виҫӗ пичче и атте вӑрҫнӑ. Ман атте вилнӗ, виҫӗ пичче вернулись. Вӑрҫӑ ачисене, ветерансене, тыл ӗҫченӗсене республикӑра паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ветерансене ҫулран-ҫул тӗрӗслесех, сиплесех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем тӳлевсӗр эмелсем те илсе тӑраҫҫӗ. Госпиталь тӑрӑшнипе врачсен бригади кашни ҫул аякри ялти больницӑсене кайса ветерансене тӗрӗслесе, сиплесех тӑрать. Ҫавӑн пек консультацисем паянхи куна 658 ҫын тивӗҫнӗ пулнӑ. Ҫулсерен вӑрҫӑна хӑйсен куҫӗпе курнӑ ҫынсен хисепӗ чаксах пырать. Пурӑннӑ чухне вӗсене хисеп тунине, паллах, нимӗн те ҫитмест. Республикӑра тата хула кунӗсенче ҫынсем ретро-троллейбуспа ярӑнса кураяҫҫӗ. 1964-мӗш ҫултан хула урамӗсемпе ҫӳреме пуҫланӑ транспорт халӗ Ҫӗнтерӳ кунӗнче те ҫула тухӗ. Мӗнле маршрутпа кайӗ-ха вӑл? Кун пирки малалла. 59 ҫул каялла халӑха турттарнӑ транспортӑн ларкӑчӗсем, тытӑнмаллисем хӑйӗн юлнӑ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, транспортӑн хунарӗсене ҫеҫ улӑштарнӑ. 15 ҫул Шупашкар ҫыннисене турттарнӑ хыҫҫӑн ӑна экспонат евӗр постамент ҫине вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтнипе управлени ӗҫченӗсем ӑна чӗртсе тӑратнӑ та. 2019 ҫултан пуҫласа вӑл пысӑк уявсенче ҫула тухать. Хулари ытти транспортран уйрӑлса тӑрать вӑл. Симӗс тӗслӗ ЗИУ-5 троллейбус аякранах курӑнать. Ҫӗнтерӳ кунӗнче унпа кӑнтӑрлаччен 9, 11 сехетсенче, хыҫҫӑн 14, 17 сехетсенче ярӑнма пулать. Вӑл ҫула тухнине ӑслӑ транспорт сарӑм урлӑ йӗрлеме пулать. Унта ӑна Р саспаллипе паллӑ тунӑ. ЗИУ-5 троллейбуса ретро-транспорта республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулӗ. Шупашкар хулинчи Кӗмӗл ҫӑрасем микрорайонта полицин вырӑнти пункчӗ уҫӑлчӗ. Сакӑр ытла ҫын пурӑнакан районшӑн ҫак ҫӗнӗлӗх уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ӑна Шупашкар хулин тавралӑхӗн тата халӑхӑн пурнӑҫ хӑрушсӑрлӑхне ӳстересси программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Сӗм ҫӗрле кӳршӗсем шавлаҫҫӗ, урамра начар шухӑшлӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва вӑхӑтлӑ тивӗҫтерме, кӗтмен инкеке хӑвӑртрах татса пама кӗмӗл ҫӑрасем микрорайонта пурӑнакансене халӗ ҫӑмӑлрах пулӗ. Полицин ҫӗнӗ пункчӗн ӗҫченӗсем таврари лӑпкӑлӑхшӑн та, шӑпӑртлӑхшӑн та тӑрӑшма хатӗр. Ҫак участковӑй пункт полицине хула администрацийӗ туянса панӑ ятарлӑ муниципаллӑ программӑпалла. Ҫавӑнпа та халӗ халӑха ҫӳреме участковӑй патне ҫывӑх пулать. Паянхи куна ҫакӑнта пулать икӗ участковӑй уполномоченнӑй ӗҫлет. Пӗтӗмпе те пулмалла тӑватӑ участковӑй, паянхи куна вӗсенчен иккӗшӗ вакантлӑ. Йӗрке хуралҫисен пулӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама малтан Кӗмӗл ҫӑрасем микрорайон ҫыннисен Патрис Лумумба урамӗнчи ҫурта ҫитмелле пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ӑна авариллисен йышне кӗртнӗ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче полици пункчӗсене йӗркелессине Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗхре тытать. Ҫывӑх вӑхӑтра Филипп Лукин урамӗнче те ҫакнашкал уйрӑм уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ритков. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑшӑн парнеллӗ пулчӗҫ. Паллах, пурте мар. Чи хастаррисем кӑна. Вӗсем шӑпах чи нумай каяш пуҫтарнӑ. Сӑмах таса вӑйӑсем пирки пырать. Ку акци Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут иртмест. Кӑҫал ҫак ырӑ пуҫарӑва 50 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Таса вӑйӑсем акцинче 14 ушкӑн тупӑшать. Кам чылайрах каяш пухать, вӑл ҫӗнтерет. Ушкӑнсене ҫӳп-ҫап пуҫтарма ятарлӑ лаптӑк уйӑрса панӑ. Ҫав вырӑна вӗсем тирпейлеҫҫӗ. Кашни япала уйрӑм балл парать. Сӑмахран, покрышкӑсемшӗн кӑна 10 балл илме пулать. Ырӑ пуҫарӑва ашшӗ-амӑшӗсем ачисене те явӑҫтараҫҫӗ. Аслисем кӗҫӗннисене ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентеҫҫӗ. Ура! Подожди, подожди, не торопись. Тянем, потянем, шину вытягиваем. Давай, давай, давай. Молодец! Ура! Победа! Таса вӑйӑсем акцине Шупашкартан кӑна мар, Муркаш салинчен тата Вӑрнар поселокӗнчен те хастарсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем пурте Кӑкшӑм пӗвине хӑтлӑх кӗртрӗҫ. Ҫут ҫанталӑка юратакансем 150 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Вӗсенчен 20-шӗ пластик, 22-шӗ кантӑк, 4-шӗ тимӗр. Симӗссисем 89 кустӑрма, 8 батарейка пухрӗҫ. Каяшсен йывӑрӑшӗ пӗр тонна та 200 килогрампа танлашать. Ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ хастарсене. Хӑйсем тӑр лапра пулсан та чи пӗлтерӗшли – ҫут ҫанталӑк тасарах. Девочки такие чистые, молодцы. Зато природа чистая, да? Во, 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 все, yes! Молодец, молодец, круто. Тирпейлесен, паллах, таса, ҫапах та вараламасан тата тасарах пулатчӗ. Ку сӑмахсене вырӑс ҫыравҫи Антон Чехов 19-мӗш ӗмӗртех каланӑ. Ҫапах та ку каларӑш халӗ те пӗлтерӗшлӗ. Пӗрисем варалама хӑяҫҫӗ, теприсен пуҫтарма тӳр килет. Ҫак вӗҫӗмсӗр ҫаврӑнӑш хӑҫан татӑлӗ-ши? Кӗрлӗ ҫурлӑ республикӑра канмалли кунсенче ял хуҫалӑх ярмӑркки иртет. Кӑҫал ака уйӑхӗнче ҫеҫ хуласемпе муниципаллӑ округсенче 230 тонна тавар сутнӑ. Ҫуркунне халӑх ытларах вӑрлӑх туянать. Нумайӑшне иккӗмӗш ҫӑкӑр кирлӗ. Ҫакна сутнӑ таварӑн 57 проценчӗ ҫӗрулми тата унӑн вӑрлӑхӗ пулни те ҫирӗплетет. Ҫӗрулми, купӑста, кишӗр, сухан тата ытти те. Ял хуҫалӑх ярмӑрккинче пахча ҫимӗҫ лайӑх сутӑнать. Юлашки ҫулсенче ҫимеллисӗр пуҫне сутлӑха йывӑҫ-тӗм, пыл-ҫу, чӑх-чӗп те кӑлараҫҫӗ. Тӗп хулара ярмӑркка ҫынсене нумай пухать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта ҫеҫ ака уйӑхӗнче 65 тонна тавар сутнӑ. Пӗтӗмпе вара республикӑра 42 лапамра ярмӑркка иртет. Чӑваш Енри 443 пӗрлешӳпе фермер хӑйӗн таварӗпе паллаштарать. Ҫуркунне ярмӑркка ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче вӗҫленет. Кӑҫал ҫеҫ пуҫарса янӑ тутлӑ эрнекун ярмӑркка та ҫынсене илӗртет. Вӑл ҫӗршывӗпех иртет. Чӑваш Енре ӑна пӗрремӗш хут ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкарти «Элара» завод умӗнчи лапамра йӗркелерӗҫ. Ял хуҫалӑх таварне эрнекунсерен сутмалли вырӑнне кашнинчех урӑххине палӑртаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӗп хулара «Встреча» кафе умӗ суту-илӳ вырӑнӗ пулӗ. Аш-какай, сӗт юр-варӗ, пахча ҫимӗҫ. Фермерсемпе пӗрлешӳсем нумай тавар кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.